Actually, Chini ma'am, moi taro bala na thang already sit khana phai mani. Bora thang mani, tam bagai thang mani. Bo actually Delhi thang mani, ke Delhi wo actually bo Sangeet Natak Award 2020 ni bo a award na bo mangkha ke chung belai kheno Chini Gugura Bodol group ni hoite chung bono nahana phai ka oro chung belai kheno tongthogi ma tongkha kai bo tini asuk din pore so mala phai ka belai kheno chung khushing kha. Tripura ninge first time bore manai tong. Tripura ni bona first mani tong. Mana sin borok ni bisingo haita. Okay, andoro ke bini tamo kalai sabo. Bocini ma hai bocini jokta no thada thangkang ke bosi chungno nai kolei tong. Jere pangchin sini chung bo bai si asuk samung rok sereng ka asuk gobang ma stage nu kha santhang ke phatar bo thangmani bini bage sini. Ingkai bo chungno asuk kai nai toni mo phatar thangtung just kanang bocini ma hai ke chung belai kheno award bo deserve khaimani ke bo ma kha hai bage chung belai kheno tong thoka. Noro wasasuk wan suk jana ke noro sereng kuru rogo bo ne ti dul jang ma bai. Bole am hai award mana ni nang ni wa da wan suk wa. Of course chung wan suka chung mon chebo bo chung kha khayo je future mon chebo taibo kuchuk award rok bo man hu nei because je khai bo kam khai ya chini borok ni bagai ya khai chini cherong na asu khrang tong ta ko chere no khrang tong bo ke khai bagai belai kheno amon ta future taibo man hu amon ok khai Mana bo noro ke bo hai mani wa da wan suk sakati. Musung bo but tam sanai ko ko kham thang ke moi hai ke bo maya or bishingo but chung gan ni kicha soge manu tam ni bini guidance tong hang ke chung kicha ni chaga na zara ti soge manu but bo no chini guru ba bo bom se pai play maya Songin Nato Academy je bo oba ke award man kha. Bo tamo samung khlai tong man emne sin hasteo sidil prawo. Amo to ang kha khayo khana nang lang but to bo je gabang ma borok tong je siya ko ike bong sana musu je moi onek agini simno chini cultural no ti onek ta samung khai tong chini mo samung thung culture ko chamung thung hukumu no ti dule bo gabang ma samung khai tong mani ke khai ba bo deserve khai ga ngai ti ko joto no simon khana je bo ta mai man ka bono bahai ke chongin haja ka bahai ke boslek kha Bono amo to chung to song maya buji kha kai central ni hote ba amo khaina nang ko state ni ba amo approach khaina nang kai bini samno nu kha bini sam ka ham khaima nu kha ke hai bagi bo select en kha kai am bagi no award man na tini belai kheno sung khatong khajane bisingtei sung jotono saimano haste Tripurao sini samung kurung je folk song tai dance ni bagai Rashtrapati ni je award mangka Sangeet Natok Academy ni award amo kaisa Tripura sana mukumuni sungsasa kaisa award o award manmani tini kifili phaika sini bukhukjuk bai Torubala Deborma bono lamsongna ni bagai bini je mukhang kuchung je haste Delhi ni tini sini haste hai kifili phaimani bino je yapri rphaimani puilani je mukhang bahai abo bono lamsongna bagai oro kisa phaika Boki tamo ke pulia sini Tripura sai ba sini jofani bisingo sini bosni bisingo manai to. Na abo bono sekang haya bingse sekang tebo sekang manka ge abo ngangke amo hai masamung rong bisingo ke belai khano kasam kok sini borong bisingo ang ba bono asuk Simon Sugya research kaimania hai pano abo ni ya golo sungtabuk Simon Hemonto Kumar Jomatia borok bomanka ge Chandrakanta Mura Singh bo bahino sungit Natok Academy ni award manjak gangga omahino te khoroksa siklijak taklai 2020 no tai sali saltam sekang taposi Deborma bo bahino mangka boke Bismillah Khan Ustad Bismillah Khan ni award omahike ha boke yuba ni mangka ke bongkang ke ko general bahansan boke award ta kisa ko ni ta okra rong ni mangka ta in general ni mangka Nungbo hukum bai gedal jak hukuman bisingte mahai mamani nini bahai reaction to nai nai di omong ha sung to tamni sanai belai kha tongthongmani kok sung Tripura haste program khagyang ke buini hamjang omang ha ke sanghai je tongthoi to inge phatar haste thangai Delhi hai kaisa Rashtrapati joto ni sele kotor borok ni ya phatei je award manmani abo to belai kha tongthongmani kok abo joto borok ni kepalo kri sijak kri omo hai samung khainan thanga ke omo modern samung sabai eba pop samung sabai mania omong kha je hukumu mukumu kamai thangjak kamai thana nai tongo ama herono tui dule kamaria khai tonoi flight tonani bagai rutugui karina ni bagai je samung khaijagai tongo je sini je Sri Siti ni
amo hai samung khainai borok rok no specially omo hai award rok mano o award mani nai eh ai ji tomai khana nai tomani chi mo ko Eh. abono khatinin bagi nai lukro khada khatang omo ulukorok busu jorote khatungya abato ang saimania abato janja personal ব্যাপার khaklayo khatungan hone phiaba jara o filto tongnai rok jara samung samung no tui dului tongnai rok borok hingga ang khaklayo borok ke khatungnai tamni himba omo hai award rok mangkha kaisa bukhawo thangsai phayo alada kaisa fan phayo he diba mo kaisa sonman phayo plus communication মানে খরকসা স্টেট te kaisa state ni মানে omo hai ke mani tongmani nukhanga ke ekta bakasrangai phayo ke borok teisa buskango samung khainani musungui phayo ta gangke aron misingo tegaisa angka tamo je bhaike bo mankha tamni bagai mankha gabang ma borok no popular baksa borok gabang ma kok sayu si borok to kok sanai borok ba bono rosamung rosama se khnaya nugya ba bhaike borok bhaike man hoyto ba bhaike mani man alama abo bomtui ga baksa saimenia ang nije ang sakbai tang kam ke saimia kong ni kok ga ma hai gabang ma borok no saimia tong fiaba obo hai award rok manani thanga gai omong gang thasingo saka omong kasini ekdom kesam kemai thangjak sri sitini simino mukumu hukumono kemana nai dong sengje asai drom simi seng resabo jadu kolija resabo abaro to sini mukumu hukumu ya diba jadu kolija handi tabo dance handi korea dance pan handi mamita handi hozagiri handi lebang bomani handi ama hairo tere tabun israel rok nus nublia gangke oma hairo no khati narang nango karon nai diseng tabo ngo kami rogo amsai rogo nukanga tamo seng orkestra khlaya ke modern resamo resablayo hindi gan resablayo he diba masalayo yaba oma hai folk rong no ngake oma hai ke no khati narang bagi sorkari no hoito no agini simno jate oma hai folk rong no kamai ta tangtung hone borok na alada রাষ্ট্রীয় সম্মান যে borok মানে asai drom ni sini je mokhang mukumu wansumung মানে sini mung je tong মানে abarong kamai ta tangtung khati narok tung nei mo kaisa রাষ্ট্রীয় সম্মান রোতা